Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngamatsatsi ori matsatsi Jehova Jehova Ritsepile Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Akashali ngcwele izandla. Ha re shapele moya o halalelang matsoho. Thank you, Jesus. Ngithanda ukusho ukuthi isihloko sanamhlanje Ke rata ho bua ka sehlooho sa taba sa kajeko. Isihloko sanamhlanje sithi Sehlooho sa taba se re hlala esakhiweni dula letlotlong, ungasuki esakhiweni. O se ke be wa tloha. Hlala esakhiweni obekwe kuso. Dula moo o beuweng teng. Indawo uThixo akubeke kuyo ungesuki. Sebaka seo Jehova o beileng ho sona o se ke be wa tloha. uThixo kule ndawo akubeke kuyo ukubeke ngokwethemba. Modimo o sebakeng seo a o beileng ho sona o beile ka ho o tshepa. Akaphazamanga uThixo. Ha etsa phoso Modimo. Kule ndawo akubeke kuyo Sebakeng seo a o beileng ho sona. noma ngafika uSathane Le ha Satane a ka fihla. kodwa hlala esakhiweni Empa wena dula. ngoba isakhiwo obekwe kuso Hobane sebaka seo o beuweng ho sona. sisakhiwo obekwe nguThixo. Ke sebaka seo o beuweng ho Kukhona izakhiwo apha abantu baye bazibeke ngokwabo Di teng dibaka tseo tse etswang ke batho. kodwa wena indawo obekwe kuyo Empa wena tulo o beuweng ho yona. ubekwe nguThixo O beuwe ke Modimo. awubekwanga ngumuntu. Ha wa bewa ke motho. Ndifuna ukuthi hlala esakhiweni. Ke batla hore dula. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Oh yes, oh yes. Thank you, Jesus. Jesus. IBhayibheli lithi Bibele e re kwakukhona utata ekuthiwa nguNehemiya. Ho ne ho na le ntate ya ne a bitswa Nehemia. Ithi kwakukumhlaba waseJerusalem. Ho ne ho le teng tulo ya Jerusalema. Ithi iBhayibheli yam xa ndiyifunda Bibele ya ka e re ha ke e bala. kwakunesakhiwo esasisokhiwa Ho ne ho le teng tulo e ne haiwa. kodwa sasingaphumeleli. Empa moaho ona o no sa tswelle. Besinexesha elide singaphumeleli. Le sebaka moaho ona o sa tswelle. And esi sakhiwo besinentsaba ebesibhekene naso. Moaho ona o no na le dira o no shebane le tsona. Ithi iBhayibhile endiyifundayo E re Bibele e ke e balang. kunabantu abebemelene nesi sakhiwo. Ho na le batho ba ne ba emellane le moaho ona. Haleluya. Ithi iBhayibhile sele bekhona bebhekene naso. E re Bibele e se ntse ba le teng ba shebane le sona. Ithi bonke oomakhe bebesokha esi sakhiwo Baahi kaofela ba ne ba aha moaho ona. bebengasigqibi isakhiwo Ba ne ba sa qete ngenxa yentsaba. ka lebaka la dira. Kuxa abantu bawaye esi sakhiwo asiphumeleli. Re ipotsa hore ke ka baka lang moaho ona o sa tswelle. Kudala sisokhiwa kodwa siphumeleli. Ke sebaka ho hauwa empa ha o tswelle. Kunentsaba esibhekene nesakhiwo. Ha di teng tse shebaneng le moaho ona. Kwasho ukuthi bonke oomakhe abakha apha Wa bolela hore baahi kaofela ba ne ba aha. bonke abasigqibi isakhiwo. Kaofela bona ne ba sa qete. Ithi iBhayibhile kude sike kwafika uNehemiya. Bibele e re ho na le wa fihla Nehemia. Xa ifika uNehemiya uhamba noThixo. Nehemia o fihla a tsamaya le Modimo. Wafika wagibela ngaphezulu esakhiweni. O fihla o palama hodima moaho. Xa kuvela intsaba Ha o hlaha sera. asazange uba namhlanje esakhiweni kufika uThixo. Ha se ka sa tseba hore kajeko Ngoba ndikhathazeki noba ukwasiphi isimo. Kgathale hore maemo a Mamela teng. ndikuxelele. Mamela ke ho jwetse. Isakhiwo hlezi kuso Ha o dutse ho sinoThixo. Ho na le Modimo. Kukhona uThixo. Ho na le Modimo. Kukhona uThixo. Ho na le Modimo. Namhlanje sikhaxa sifika intsaba. Kajeno ha sera se fihla. Asibonanga ukuthi uNehemiya Ha se hlokomela hore Nehemia. namhlanje umele uThixo esakhiweni. Ke Modimo moahong. Xa bafika oTobhiya, Ha ba fihla ba xa Tobia. befika oSanebhalati, Ba fihla le bo xa Sanballat. befika oGeshem, Ba fihla le bo Geshem. bethi yihla Nehemiya. Ke mafahla a mabedi a bashanyana. UThixo ukusikelele ngabo apha emtshatweni. Modimo o re hlonolofaditse ka bona lenyalong. Ngabona abantwana ke ndinabo. Ke bona bana e ke nang le bona. Andinabo abanye. Ha ke na ba bang. Baphiwa apha emtshatweni. Bana e ke nang le bona ke ba fuwe lenyalong. Ndithetha ukuthi ke kusekuhle apha endleleni yokumkhonza uThixo. Ke bua hore ho ntse le ho hotle ho mo sebeletsa Modimo. Usandigcinile uThixo. O ntsa mpolokile Modimo. Omnye uzawubuza uba uphi unkosikazi. O mong o tla botsa a re mofumahadi o hokae? Ukhona. O teng. Mandixolise ngokuba ndize ndedwa. E re ke kope tshwarelo ka o tla ke le mong. Kuye kwacaba ukuthi kukhona into ababhiziyo enkonzweni. Ho la hlaya lebaka le leng le ba tshwarang mane kerekeng. Ukhona ukuphumelela. Jwale he wa etsa hore a se a ba teng. Jwale re kopa tshwarelo. Xolele ngenye imini uzoba Ka khona. le leng la matsatsi le tla mmona. Bona andithandi ukuhamba ndedwa, ndithanda ukuhamba naye. Ha ke rate ho tsamaya ke le mong, ke rate ho tsamaya le yena. Ndizawucela nje sibambe amabhayibhile ethu. Ke tla kopa re tshware dibibele tsa rona. Ngokukhawuleza okukhulu. Ka potlapotla le leholo. Sibaleke incwadi kaNehemiya. Re tla ya bukeng ya Nehemia. Chapter 6 verse 1. Kgaolo ke ya 6 verse 1. Thank you, Jesus. Ngamthola, ngamthola, ngamthola uYesu, ngamthola. Ngamthola, ngamthola, uJesu ngamthola, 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 ngamthola. Thank you, Jesus. Cela siyifunde xa sesiyifumene. Ngamthola, verse 1. Nehemiah chapter. Jesu ngamthola. Ngamthola, ngamthola, ngamthola. Jesu ngamthola. Ngamthola, ngamthola, ngamthola. Kunento eyayidla ngokwenzeka ekhaya ndisasanda kusindiswa. Ho na le ntho e ne tlwaetse ho etsahala ke qeta ho pholoswa mane hae. Ndandisazi uba xa kuzofa umntu kumele uba kuhlala isikhova. Ne ke tseba hore ha o tla hlokahala motho tshwanetse ho be teng morubisi o bonahalang lapeng. Kwakuthi xa kuhleli isikhova ndiqonde ukuthi ukhona umntu ozofa. E ne re ha ke bona morubisi ne ke tseba hantle hore o teng ya tlo hlokahala. Kodwa ndathi ndakufika kuThixo, Ke itse ha ke fihla ho Jesu, yonke loo nto yaphela. taba tseo kaofela di ile tsa fela. Wafika uThixo wayivala yaphinda ibe A khona. fihla Modimo a kwala ya hlole e ba teng. Thank you, Jesus. Ndizathanda nje esifunde bangcwele. Umntaka Thixo seyifumana sincede egameni likaYesu. Amen. Thank you, Jesus. Awufunde mzalwa mtsawa? Awufunde mshumayeli. Nehemiah chapter 6. Incwadi kaNehemiya chapter 6 verse iyaqala. Isihloko ndaba ukwakha kusachaswa. Amen. Verse 1. Ke kaloku kwavakala kuSanebhalati. Ke kaloku kwavakala kuSanebhalati, uTobhiya noGeshem umArabhu nezinye ke iintshaba zethu ukuba ndibuye ndalwakha udonga, akwasala nasinye isikhulu. Nangona ukuza kuthi ga ngoku kwelo thuba ndandingekazifaki iingcango zamasango. Verse 2. Ke uSanebhalati Verse 2. Ke uSanebhalati noGeshum bendibathumela umyalezo othi khawufike sidibane kwenye yeedolophana kumathafa esa aseOno. Kambe ke. Babesebeza. Uthi uNehemiya andikwazi. Ore Nehemia ha ke tsebe. Senza umsebenzi kaThixo ufeyile. Mohlomong mosebetsi Ngandilize futhi isintaba. hobane se Wawusafeyile umsebenzi kaThixo. Wahluleka umsebenzi. Andikasuke esokhiweni. Hlala esokhiweni. Ke tla dula seemong. Hlala kwisakhiwo obekwe kuso nguThixo. Dula moahong o beuweng ho ona ke Modimo. Esakhiwo uhlezi kuso Moahong oo o dutseng ho ona ubekwe nguThixo. o beilwe ke Modimo. Awusibekanga Ha wa ubekile. ipeha wena, o beilwe. Noba uSathana angawukhombisa into engathi right. Satane ha ka o bontsha Uyisele eng uba Sathana ulate. o jwetsa wena o siuwe. Kule ground kuyothi bekwe nguThixo. Andiyindawo. Andikhathali noba mhlawumbi awufumani abantwana. Hore ha o fumane bana. Mamela ndikuxelele. O jwetse. Hey, hlala esakhiweni. Dula moahong. Isakhiwo obekwe kuso. Moahong o beilweng ho ona. Ubekwe nguThixo. O beilwe ke Modimo. Ubekwe nguThixo. O beilwe ke Modimo. Andikhathali noba isimo kuhlange emtshatweni. Mamela ndikuxelele. Hlala esakhiweni. Dula, dula, dula. Ungachukunyiswa zintshaba. O wa tshoswa ke modimo. Hlala esakhiweni. Wena dula moahong. Isakhiwo kuso sinothile. O ona o na le Modimo. Isakhiwo kuso sinothile. Modimo o teng moahong wa hao. Akhathaliseki noba kusesikolweni. Akufuneki kakuhle. Kodwa hlala esakhiweni. Dula ho moaho wa hao. Dula. Dula, dula. Esakhiwo uhlezi kuso Moahong oo o dutseng ho ona. sinothile. Se na le Modimo. Esakhiwo kuso Wona moaho oo. sinothile. Modimo o teng. Akhathaliseki noba kulalwe ekhaya kungadliwanga. Khathale na o ka rojwa. Kodwa mayigcwale le nto. UThixo unathi apha ekhaya. Modimo o na le rona ho rona. Isimo sinje. Kodwa uThixo unathi. Modimo o na le rona. Ungathukuli. O se ke wa tsitsinyela. Ungaphazanyiswa O se ke zizinto wa phazamiswa ke dintho. Ezokususa esakhiweni. Tse o tlosang moahong. Ungaphazanyiswa zizinto. Wa phazamiswa ke dintho. Ezifuna ukumosha ubomi bakho. Tse o senya bophelo ba hao. Ungahlangana noThixo. O tla o shebana le Modimo. Awumuva kuThixo. Akukhaphi uzawuncedwa khona. Moo o tla thuswa ka Kodwa teng. xa uhleli esakhiweni. Ha o dutse moahong. Apho uzawuncedakala O khona. thusahalang teng. Hlala apha esakhiweni. Wena dula ho moaho wa hao. Amandla apha khona lapha esakhiweni. Matla mo a leng teng a moahong. Silapha esakhiweni. Re mona moahong. Konke kuzoba khona apha esakhiweni. Ka ba teng ho moaho. Ngathi ihlophethe muthanisi. Uyafeyila umsebenzi kaThixo. Noma bangeza nento engathi singcono. Muthanisi. Uyafeyila umsebenzi kaThixo. Akukho lapho ngiyakhona. Teng. Ngizawuhlala esakhiweni. Ke tla dula. Ke tla dula. Ke tla dula. Ngizawuhlala esakhiweni. Ke tla dula moahong. Hlala apha esakhiweni. Dula moahong wa Hey, hlala apha esakhiweni. Dula moahong wa hao. Uhlale kawo. Hey, uhlale esakhiweni sengekuhlanga. O dule o tswelile. Uhlale isimo singavumi kodwa uhlale. O sa dumele wena. Uhlale iphundile ukucinezela kodwa uhlale. Ngoba esakhiweni kuyahlaleka. Sihlale esakhiweni noma isimo sami. Sihlale esakhiweni noma indlela engathi yenyuka. Kodwa uhlale esakhiweni. Wena dula moahong. Hlale esakhiweni. Dula. Amandla sesakhiweni. Matla a teng moahong. Ukhona uYesu. Jesu. Osisakhiwo. Moaho. Hlala esakhiweni. Dula moahong wa hao. Jesus. Hlala esakhiweni. Dula, dula moahong. Ngizwa ukuthi isakhiwo hlala apha esakhiweni. Konke kulapha esakhiweni. Ntho tsohle di mo moahong. Yonke into ilapha esakhiweni. Ntho e nngwe le e nngwe e teng moahong. Nevezela intombi ingathi inhle. Yona le ibikhona apha Wena esakhiweni. morwetsana motle, o Alihlale teng lakho ntombiya. Ikhona apha esakhiweni. teng mona moahong. Noma kukho umntu ongathi uSamuel, ongathi unoncedo, umxelele uba konke kukhona. Batho o teng motho, motho a etsa ho teng mona. Mona moahong. Wena dula. Dula. Esakhiweni. Dula moahong. Hlala Dula. esakhiweni. Dula moahong. Ungayimiksi le O ndaba. se ka tswakanya taba ena. Awuyibeki yodwa le ndaba sesakhiweni. E behe ko. Ungayidibanisi nenye into. Awuyithathi yodwa. Ke e le yona feela. Ungayimiksi nenye into. Seziyakusebenzela. Sebenzi yodwa la uthi Sebetsa le yona. Thina isimo sesingavumelanga. Kodwa uthanda Sheba. Hlala apha esakhiweni. Dula dula moahong wa. Kuhle esakhiweni. Ho hotle mona moahong. Yonke into ikhona. Ntho tsohle di teng. Yonke into ikhona. Ntho tsohle di teng. Imisebenzi ikhona apha esakhiweni. Mesebetsi e teng mona moahong. Ukuphila kukhona apha Bophelo bo esakhiweni. teng. Akho nto ingekhona. Ha ho ntho e leng siyo. Nalo uyibona ingathi ayikho ikhona. Wena o bona ekare ha Akho e nto teng. ingekhoyo. Ha hona ntho e leng siyo. Noma kuphepha noma uphunyana. Hobane ha o ka fetola Amanzi asesakhiweni. matla mona moahong. Akusizi ukuphumelela ngento yomzuzwana. Ha o thuse ho tswella ka ntho ya motsotso fela. Akusizi ubutyebi bomzuzwana. Bona ho ba rich fela ka motsotso ha o thuse. Thatha besakhiwe ubutyebi. Ka bona ba bona Ngoba bakulahla ubomi bakho bonke. Awuzuqalela ubuzofa nini. Ha o tsebe o tla Bonke basesakhiweni. ba bona Basuka phezulu Tsitsa le bona mahodimong. Hlale Wena dula moahong wa hao. Dula. Dula. Yonke into ikhona. Ntho tsohle di teng. Ilapha esakhiweni. E teng mona moahong. Ikhona yonke into ikhona. Ho teng hohle. Ntho e nngwe le e Ihlezi nngwe apha esakhiweni. e dutse mona moahong. Ilapha esakhiweni. E teng mona moahong. Konke kulapha. Hohle ho teng mona. Ngoke uSathane ngenye imini Satane ka le leng la matsatsi. ngexesha ndizotshata. Ha ke tlo nyala. Ndaqonda ulate. Ka hlokomela hore o late. Ndaqonda uba ngendisuke esakhiweni. Ke ke ka tloha moahong. Ufuna ukundisusa O esakhiweni. batla ho ntlosa moahong. Ngethi uyaxoka Ka Sathane. o leshano Satane. Bathumela oTobhiya Ba noGeshe. re romela bo Tobia le bo Uba Geshe. sifuna ukudibana Ba nawe. re re batla ho kopana le Ndathi wena. andihle Ha esakhiweni. ke theohe moahong. Le ndawo ndikuyo ndibekwe Sebaka nguThixo. se ke leng ho sona ke Ndathi ke Modimo. konke kwenziwe nguThixo. Tsohle di entswe ke Modimo. Ndithi yonke into elapha ekaThixo. Ntho e nngwe le e nngwe e leng mona ke ya Akukho Modimo. nto ndizayengeza kule Ha hona nto. e ke tla e eketsa. Konke kuzawusebenza Tsohle uThixo. ho tla sebetsa Modimo. Ndifuna ukuthi hlala Ke batla hore wena dula. apha esakhiweni. Dula mona moahong. Uyabona xa uhlele esakhiweni. Wa bona ha o dutse mona moahong. Ifemeli yakho iyakuhlonipha. Le family ya hao e tla o hlompha. Uhlonitshwa nayifemeli O tla yakho. hlomphwa le ke ba leloko la Na hao. andithethi ngoba ungabi nambeko. Ha ke bue ka hore o ska ba na le Kodwa tlhompho. uyihloniphe ifemeli yakho Wena ba ikuhloniphe. hlomphe tse ba o hlekefetsang. Ubahloniphe bengakufuni. Ba o ba hlomphe ka Ngoba uhlele esakhiweni. Hobane wena o dutse moahong. Ubonakala ii-results zesakhiwo. Hobane wena ke Ngoba sifuna umzalwane ongenambeko. Sifuna umzalwane makabe nembeko. Ahlonitshwe ifemeli. Ahlophiwe ke tsona. Angamandla esakhiwo. O na le matla moahong. A teng matla. Yes. Uhlonitshwe O hlomphiwe ngenxa yesakhiwo. ka lebaka la moaho ona. Xa uhleli apha esakhiweni Wa bona ha o dutse mona moahong. konke kumnandi. Ho tsohle di tla ba monate. Xa sihleli la Hobane ha re dutse mona kumnandi. ho monate. Utshintsha noba ubunikwa amabhekile kuthiwa hamba okhunyalo. Le ha o tlo tsamaya. Xa sele uncedakele uhlezi Ha o esakhiweni. so thusahetse o dutse mona moahong. Uhlale esakhiweni uqonda ukuthi ndiyokukha ndibanike. O tla kgaoha fe o dutse. Kusasa ufane nam Ho tshwane o tshwane le nna. kum kwathi ungaphinde ubuwukhunyalo. Ho nna o thuse ka Ngoba bebethi xa bendithuma bendihamba ndiyokukha ndibanike bamphuze. Hobane ha ne ke mo fuwe ne ke mo tshepa ba mono. Ngenye imini kwathiwa siyamhlukumeza lo mntwana myekeni. Ka tsatsi le leng wa thusa. Thina sikhunyalo masikhunyalo. Rona ba ja re je. Ngenxa yembeko Ka baka kuphela. la tlhompho fela. Ngoba lo ungabi nambeko kuza kwenzeka into yokuba isakhiwo esi singabonwa kakuhle. Ha hona o ke ke be Kodwa bona. ngaba uyakwazi uba urespekthe Empa ha o hlompha. yonke isakhiwo sizobonakala imisebenzi kaThixo. Mosebetsi Kuba lo mntu uhamba noThixo. Hore motho ya tsamayang Modimo. Uhlezi esakhiweni. Motho yena o dutse moahong. Uyancedwa yinkosi. A thuswa ke Morena. Masihlukane nomzalwane. Ha re arohaneng le mozalwane enwa. Uyeke uziphumlele. Wena o utlwelle Wonke o umntu utlwelle. uqala abuze xa izakwenza into. Motho o tla qala ho etsa ntho. Ndim ke ekhaya omdala. Ke nna ya moholo lapeng. Sicinga ukwenza into ethile. Bona re nahana ho etsa ho itseng. Ndithi yenzeni. Ke re e etseng. Bathi siyakwazi uba ungeni kule nto. Re re a tseba wena ha o Ndithi teng. niyayazi uba ndahlala esakhiweni Le a kudala. tseba ke ne ke dula Ngoko kutsho moahong. bathi nathi naye beyikukudlulisa nje. Hai, ne le ho fetisa molaetsa. Hobane o le ya Ndithi moholo. kaloku niyandazi uba Hobane ndilapha. niyasiba ke Ndithetha ukuthi ke xa ungumntwana kaThixo. Ha o le ngwana Modimo. Yonke le nto ayizikwenzeka ngokwakho. Tsohle tseo ha di tlo etsahala ka Ingazikwenzeka baka la hao. ngokwam. Ho tla etsahala ka Kodwa Modimo. yenziwa nguThixo. Etswa ke Modimo. Xa uhlele esakhiweni. Ka hore wena o dutse Yonke le moahong. nto iyenzeka. Tsohle di etsahala. Ayenzeki ngokokwakho. Ayenzani ka Kodwa wena. unena uThixo ngasemva. Utlanyama Modimo. Ehla uThixo Eo Modimo a o thusa. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngokuhlala esokhiweni kuphela. Ka ho dula fela moahong. Omnye athi, hayi ngendiyapho tata. Pudi eo. Ngumzali uyakuzala. Bona ke motswadi ya motswalang. Yihlabe le mbuzi ngoba ngumzali uyakuzala. E hlabe hobane ke motswadi ya moletsang. Respect umzali. Hlompha motswadi, o hlabe pudi eo. Ithe iBhayibhile. E itse Bibele. Bazothi abanani simasenze. Ba tla re ha re etse. Thina sisikwenza njengoba besenza. Rona re tla etsa jwalo ka ba etsa. Ngoba bona benzi yona. Hobane bona ba sa etse yona. And senza ngale ndlela basho ngayo. Rona re tla etsa Siyayazi thina inyaniso apho khona. Xa isithi umzali ihlabe le mbuzi. Motswadi a re hlaba pudi. Uyakwazi ubuya khona. Wa tseba wa di Kodwa ke ngoku ufuna ukubona uThixo wakho. Ubona Modimo wa hao. Inyama ziyakuthesta. Ubundawoni na? Hore o eme kae. Uhleli kaSathane efika Ka entlango. Satane a fihla moo. Hey, Jesus. uSathane wafika entlango. Satane o ile a fihla. Efika kuYesu. A fihla ho Jesu. Uyamazi. A tseba. Ayikuba kamazi. Seng ho rona sa mo tseba. Uyamazi. Ona mo tseba. Hayi ngoba kamazi uyamazi. Seng ho rona sa mo tseba. Ungubani wena? Hore o mang wena. Uthi jika lamatye abe sisonke. Ya re fetola majwe. Uthi Yesu ayisosonka sodwa. Jesu o ne a se borotho fela. A se borotho fela. Amandla asesokhiweni. Matla a mona Wena moahong. hlala pha esokhiweni. Wena dula moahong. Umzali uzoyibona le nto kuyo. Motswadi Futhi wa ke sayibonile uzokhupha. Ha motswadi a sa bone o tla ho ntsha dintho tseo. Into endingayifuniyo, andifuni ivangeli yethu ibe ngathi ayihloniphi. Ha ke batle se ka re evangeli ya rona ha e hloke Hayi, batho. bona irayithi ivangeli yabo. Bona evangeli ya rona e ntle. Abahloniphi. Empa taba ya bona ke hore ha ba hlomphe. Uyayibona ke Taba ngoku eo. seyinamandla noSathane usophakama eshaya Le izandla. Satane o tla bo santse a otla Kanti motswadi. xa ebona uba uyamrespect umzali. Ha bona hore o hlompha motswadi. Uba mhlawumbi uwunjani uthi hayi ndiyacela ke tata namhlanje. Ha moruti Jali a re ke a kopa ka tjhelete. Enkonzweni. Ke kopa ya ka Hayi, kerekeng. hayi, hamba mntana. O tla re tsamaya ngwana. Ngumntu lo. Ke motho motho eo. Hayi ngoba akayazi nyhani E uyayazi. se hore a tseba. Njengehleli phaa konke uyamazi. Ha ntse a dutse ka Akho nto hodima tsohle. angayaziyo. Ha hona se Kusasa hayi tam ndikukhuphile kweento zekhapha phuma. Hosane o tla re ke ho ntshitse Ngoku ka uhambe waphuma phi nale nkonzo yakho kurayithi. Hore o ya kae, Yabona ke ya ukhuluma ho kumzali. Ushaya izandla ezulwini. Bona ho sa tswa batswadi Bheka yenze ebazalini. Lebaka la ho hlomphetsa Bheka batswadi. yenze ebazalini. Bona tlhomphetsa batswadi. Le mahodimong ho ya. Ngoba sendibana nolu hlobo lukaSanebhalati. Se ke kopana le mofuta o tswang Awunamandla ngoba ndikhulula emvekhaya. Hobane ke lokolotse hae. Hlale esokhiweni. Wena itulele moahong wa hao. Nangamandla asesokhiweni. Bona matla ke yana moahong. Akho nto intle njengokuba kuhlalwe esokhiweni. Ha hona ntho e ntle jwalo ka ho dula moahong. Akumnandi ukuhlala Bona esokhiweni. monate o mong o monate teng. Kunje notata nomama xa behleli Ho esokhiweni. tshwana le mme le ntate ha ba dutse Kuba moahong. kuhle nakumtshato wabo. Ho hotle le mo lenyalong la bona. Badeske bagugelane. Ba tle ba tsofale hammoho. Hayibo aba bantu. O ipotsa hore batho ba Hayi ngoba ha se ka baka la hore amandla esokhiwo. matla a mohao. Amandla Ke ka enkosi. baka la mahao. Bahlele Ba enkosini. dutse moreneng. Ngokunyanisekileyo. Ka nnete. Hlale Bona dula esokhiweni. moahong. Akukho nto intle Ha njengokuba hona ntho e ntle ya hore uhlale esokhiweni. o dule moahong. Konke kukhona. Tsohle di teng. Konke kulapho. Tsohle di teng mona. Mxelele uGetsheni. Jwetsa Konke Getsheni. Kukhona. Hore tsohle di teng. Sanebhalati. Sanebhalati. Konke kukhona Bona kuThixo. tsohle di teng mona. Tobiya. Tobiya. Konke kukhona. Tsohle di teng Ewe mona. ndiyakubona uthi masiyogruva phaa. Eh. Nalapha siyagruva. Hore re ya groove le mona re ya groove. Dula mona moahong. Hlala pha esokhiweni. Dula mona moahong. Thetha ukuthi abangcwele. Masihlale esokhiweni. Bahalaledi ha re dule moahong. Akho nto intle njengokuba sihlale phi apha Ha esokhiweni. hona ntho e ntle jwalo ka ho dula mona moahong. Kumnandi ukuhlala Ho esokhiweni. monate ho dula moahong. Kutshintsha impilo zethu. Bona ho fetola maphelo a rona. Kulungisa yonke into. Ho lokisa dintho tsohle. Noba abantu Le bekhala ha batho ba lla. esixekweni. Bona ho le Mhlambe kwindawo ohlala kuyo. mo ho dulang teng. Oyena mntu uye uthenjwe. Bona le wena ya tshepo e Uhlezi sebakeng. esokhiweni. Wena o dutse mona Ngoba moahong. uhlezi osokhiweni. Ha o dutse jwalo moahong. Kuthiwa siyakucela tata. Bona ntate re a ho kopa. Sicela uzosithandazela. Re kopa wena o tlo tlo re Nanku rapela. uSathane Hobane uxakile. Satane ke ona o Ufikile uTobiya. Tobiya o fihlile. Uyakhaba uyakhahlela. Wena uyaraya, waraya. Emizini yabantu. Metseng ya batho. Ufike nje wena. Ha o fihla wena. Ngoba uhlele esakhiweni. Hobane o dutse moahong. Uthi ngegama likaYesu. Lebitso la Jesu. Baleka Tobiya. Baleka Ngegama likaYesu. Lebitso la Jesu. Baleka Gesema. Baleka wena Ngegama Jesu. likaYesu. Lebitso la Jesu. Phuma. Mo aolong. Jesus. Re a leboha Jesu.